Ti Masakbayan. Ti napalabas, narigat ti adda a panagbiag da Ella a sangapamilia. Idinto ta adda mabalin da Sara, ta adda idiay abroad ti asawana. Nasaet nga agadal ni Esther nga anak da Ella. Idinto ta sadut met ni June nga anak ni Sara. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Na-stroke kano ni Dadim. Dina maigaraw ti makannawan nga ima ken sakana. Saanto ngata a makatrabaho ni Daddy? Diak ammo. Urayenta ti sumaruno nga ipadamagda. No saanen a makatrabaho, kaawatan a saan metten nga agsueldo. Ania pay ngay no di kasta? Kasanotayo itan? Di awanton kuarta nga itedmo kaniak, Mami? Pangalaak ngarud, ket awan metten ti agpaw-it kadata. Na-stroke kano met ti manugangta idiay abroad. Di kasanonton ti biag dagiti agina a sadut? Dayta ita ti parikut. Idi ngamin adda kuartada, dida ammo ti nagimpen. Ita ta saanen a makatrabaho ti manugangta, ay, parikut. Ay, pagrigatanna ti agsakit idiay abroad. Asino ngay ti mangasikaso kenkuana idiay? Amangan no pagawidenda ditoyen a ti manugangta. Kapilitan a pagawidenda a no di met makatrabaho. Ay, kaasi met ti manugangta. Saan la nga ti manugangta ti kaasi. Agramanen diay agina. Kuarta man, Mami. Pangalaak nga iti kuarta. Idi agad-adalka, nakagasgastadorka. Manipud awanen kuartak, immikayen dagiti barkadak kaniak. Idi adu ti kuartam, puro lang-ay ti nangibusbusam. Kaano kadi a sumangpet ni Daddy? Kuna met ti gayyemna a kaduana pay kano iti pagigiananna a balay. Agawidto kano inton kabaelannan. Saanakon a makapan iti pagadalan, ta awan met kuartak. Adda pay saanko a nabayadan idiay. Saan kadi nga intedko ngamin ti pagbayadmo? Kunak nga ag-full payment kan. Nagastosko ngarud ti pagmatrikulak koma. Papanamon, kasla nagdakkel la unay ti parikutmo. Ania a parikut a kunam? Adda la pampanunotek. Ah, kasta kadi. Diak met ngamin makitkita a lumablabas ti anakmo a mapan iti pagadalan. Apay, banbantayam diay anakko? Saanko a banbantayan. Nadamagko laeng. Apay ngarud a damagem? Sigud ngamin a kanayonda nga ag-standby iti kantina iti asideg ti pagadalan. Ngem ita, awan metten. Kua, inyaliskon iti sabali a pagadalan. Ah, kasta gayam. Isu met la gayam a diak makitkitan. Dakayo met gayam ti masabatko, Auntie. Papananyo kadi? Napanan kadi da nanang ken tatangmo? Napanda nakigapas idiay talon da Lolo, Auntie. Adda kadi inyawidda nga irik? Wen, Auntie. Diay bingayda a nakigapas. Diak ngamin masango ti makigapas, ta adda eksamenmi. Dika kadi pay nagsardeng nga agadal? Sayang ngamin nagsardengak, Auntie. Kakaisuna a dandaniakon agturpos. Ania? Dandanikan agturpos? Wen, Auntie. Bassit la nga anusen. Ne, apayen, Mami? Pinabablagyo metten ti ruangan. Dandani met gayamen agturpos ni Esther a kasinsinmo. Awanto met laeng aramatenna a kuarta a pag-review-na. Sayang laeng ti rigrigatna a nagadal. Ngem makaawatto iti diplomana. Ngem sika ngay? Adu met dagiti naggraduar nga awan trabahona. Ta awan bakante a pagtrabahuanda. No koma met ta inggaedmo ti nagadal, agturposka koma met itan. Ket, apay ngarud nga aburidokayo ngay? Gapu ta awan a pulos naurnongko, ta nakagasgastadorka met ngamin. Ita, awan pay igatangtan iti kanenta. Kunak man no inkay nangibaga iti bagas kada Lolo. Isu koma ti papanak. Ngem, Nagbabawiak idi nasabatko ni Esther. Imbagana a dandani kanon agturpos. Ay, nasuronak, isu a nagsubliakon ditoy balay. Umapalak ngamin kenkuana. Nay, nakaumayka met, Sara. Umayak koma dumawat iti irikyo, Tatang. Ayabam diay anakmo, ta inkayo met aggapas, tapno adda irikyo. Ania? Aggapasak? Apay a masdaawka? Dimo kuna, dumawatka latta a dika met agtrabaho. Nabayagen a sinardengak ti aggapas, Tatang. Ta nagbalin ket ngarud a nasaliwanwan ti biagko. Ngem nagbalinka metten a natangid. Agsipud ta adda met maipannakkelko. Saan met a nasayaat ti imbungana. Ta nagbalinka metten a natangid. Ita laeng a makitaka manen a, insan. Wen ngarud, sika ngay, damagko met a dika kano metten mapmapan idiay pagadalan. Simmadutakon nga agadal. Nangruna ita, ta agsakiten ni Daddy. Kaano kadi nga agawid, insan? Diak ammo, ngem agawid nga awan kuartana. Iti kabayagna a nagyan idiay abroad, sigurado nga adu ti naurnongyon. Awan kano, kuna ni Mami. Ania? Duakayo laeng met. Kasano nga awanen? Nalaka laeng met a magastos ti kuarta. Sa maysa, inaramatko idiay pagadalan. Ngem sinayangmo, ta kanayonka kano met nga aglangan. Nalaingka pay kano a makibarkada. Nagsardeng met gayamen ni Jun nga agadal. Ay, pagsiddaawak. Ta kunada nga awan kuartada. Ket nawadwad ti maaw-awatda a kuarta idi saan pay a nagsakit ti asawana. Uray kasano kaadu ti kuarta, no kaska la agisuyat iti danum, mabiit a maibus. Pudno ta kunam. Dida ammo ti nagurnong. Ta ti ammoda ket agnanayon a sumangsangpet ti kuartada. Dida ammo nga impateg ti nagbannogan ti adda idiay abroad. Ay, kasanoda ngata itan? Ta awanen kuarta a maaw-awatda. Maikkat met siguron ti kinatangigna. Ken kapilitan nga agtrabaho tapno saanda nga agbisin. Agpayso kadi nga inyalis ni Sara ti anakna iti sabali a pagadalan? Kasano a yalisna? Awan met kuartada. Ket ti asawana ngay nga adda idiay abroad? Dandani agawid, ta na-stroke kano idiay. Imbag a, ta adda diay gayyemna a kadkaduana idiay. Ah, isu met la gayam a diakon ida makitkita nga agina a kanayon a rummuar. Awan ngarud kuartadan. Ania? Nangipananda ngay iti binulan nga ipawpaw-itna? Kadatayo nga ammoda ti aginut, masdaawtayo no nangikkanda. Ngem no isuda a gastador, ay, bibiitenda nga ibusen. Ay na, no siak ti adda asawana idiay abroad, adu ti naurnongko iti kasdiay a kabayag. Daytoy kadi laeng ti sidaenta, Mami? Saluyot ken kalunay? Parikutko ngarud inton sumangpet ni Dadim. Naggastadorka met ngamin unay idiay pagadalan. Uray sika met, Mami. Pumanasiarka. Nagadu ti kabarbaro a badom. Sigurado la ketdi a damagen ni Dadim no nangipananta dagiti kuarta nga impawpaw-itna. Imbes a maimbagan no sumangpet, amangan no ad-adda ma-stress ket kumaro pay ti sakitna. Kasla diak kabaelan ti imbaga ni Tata nga aggapasta kano tapno adda bingayta nga irik. Ania? Amangan no ti paimak ti magapasko. Ngem awan met ti trabaho a mabalinta a serkan. Awan adalta. Kapilitan a mapanta idiay balay da Lolom. Umaykayo kadi met aggapas. Adda dua a payabyab dita nay, nakasabit iti sulay. Umay kadi met aggapas ni Esther, Lolo? Kasano nga umay aggapas? Ket madama ti eksamenda. Saan a mabalin nga aglangan. Kasta kadi, Lolo? Immay kadi met naggapgapas idi? Wen, barok. Dimo makitkita, ta manmanokayo met nga umay ditoy away. Nagbalaykayo ngamin iti katengngaan ti purok. Idinto ta ditoykami laeng nga asideg ti talon. Huh, nagrigat met gayam ti biag ditoy talon, Lolo. Isu nga inka gumaam koma a tinagadal. Napateg ti adal. Narigatka a makabirok iti trabahom no awan adalmo. Kunak no immayta ditoy balay da Lolo, ta umayta makipangan. Saan met ta agtrabahota met gayam, Mami? Diak met kayat daytoy. Ngem saan kadi nga awan igatangta iti kanenta? Ania metten ti kastoy? Mabainak met a mapan iti balay dagiti barkadak. Idi adu ti kuartak, nagadu ti barkadak. Wen a, ta kaawatan a kuartam laeng ti kinayatda kenka. Pagkunam met, Mami. Ay, anakko, idi adu ti kuartam, nabangloka kadakuada. Idi awan kuartamon, nabangsitkan ta kumayakaydan kenka. Ania metten dagidiay a barkadak? Isu nga inaramatmo koma ti kuarta a pinagadal, saan ket a pinagbarkada. Awan kadi pulos indulinmo iti impawpaw-it idi ti asawam? Inaramat ni Jun idiay pagadalan, Nanang. Kasano nga inaramatna idiay pagadalan? Ket di met kano nagad-adal. Sika met, inaramatmo a naglanglang-ay ken nagpapintas. Ay, ania ngata ti aramidek, Nanang? Sumangpet ti asawak nga awan pulos urnongko. Uray koma no inistriktuam ti anakmo tapno inggaedna ti nagadal. Kasano pay ngay a maisublik dagiti nagasgastosmi a kuarta? Ay, ti kuarta, kasla danum. No nalpasmon nga insuyat iti daga, saanen a maakop. Diak met ngamin ninamnama a maputed ti binulan nga aw-awatek, Nanang. Ita, saan nga ipalubos ni tatangyo a dumawatka latta iti irik. Aggapaskayo nga agina. Uray saanko koma a kayat ti aggapas. Kapilitanen a, Nanang. Ay, nagsakit ti bagbagik. Naikawaak sa met a nagmalmalem a naggapas. Ay, masadutak nga agluto. Mami, adda kadin naluto? Ay. Nasakit ti bagbagik. Nagsani ti rupak. Gapu siguro iti nagmalmalem a nagkainaranta. Uray siak met, nagsakit met ti bagbagik. Aggurigorak sa metten. Sapay, awan gayam mailuto. Kastoy kadi lattan, Mami. Nabannogta a nagtrabaho idi kalman. Ngem awan met mailuto. Masapul ngamin a maibilag pay ti ginapasta. Kalpasanna, ipakiskis, sakbay a mailuto. Kastoy gayam ti biag ti mannalon. Permi la ngaruden a bannog. Adu pay ti proseso, sakbay a kanen ti nagbannogan. Isu ngarud nga ikagumaanda ti agadal, ta kayatda a liklikan ti kastoy a rigat. Apay nga awan da Auntie Sara ken Jun, Nanang? Wen nga agpayso. Kunada nga awan kanenda. Isu nga inkarigatanda ti nakigapas. Saan kadi nga idi kalmanda laeng a napadasan ti naggapas, Nanang? Naggapgapas met idi balasang ni Antim. Ngem idi adda asawana, dinan kayat ti aggapas. Ngimmato payen ti purwana. Ita, awanen ti pagtangsitda. No dida agtrabaho, didan mangan. Kastaka kadinto met, inton adda adalmo, anakko? Ay, saan a nasayaat ti di adal a dina ammo a taliawen ti naggapuanna, Nanang. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.